Biyag ti tao. Ita anay tabo ng tinayo. Anya ngayon ti plano yu adwa, Irma kan Lori. No siya, ituloy ko ti negosyo ni Nanang. Sayang dagiti suki na, no awan ti mangituloy, anti. Ayun mayat day ta na panunot mo, Lori, kaanakan. Wen ano da pagpunam, naawan ngay. Ang mga nagpatinggalaang mananday tayo ti plan-plano. Ano san mikin nila kay ko ti ang sapul iti pagutangan mi. Adamat siguro mayat nga agpautang. Ado, ti mayat nga agpautang. Nulakit di amom ti agbayad. Si kangay mo't Irma. Jak pa'y amo antitiryang. Awan ka di mo't nagtulagan nyo kan Juni nga asawam. Di mi pa'y nagsaritaan ti maipapan iti day taabanag anti. Nasaysaya at no itapay laeng. Katrugyan nyo mo't ti agplano para iti masakbayan nyo kakaanakan. Da kami iti asawak tag na di ti day abalay Lori. Da kayo ti pumanaw. Di ka madanagan manang Irma. Adda kalapaw mi iti asawak. Saan mi nga almanan ti kalapaw day di Nanang. May kanasayatan no kasta. Jak kaya ta si kapay lang nga kabsat ko matagbali na kainagaw ko. Sa anak ama kiinagaw kan ka manang. Sige. Agpakada akon. Tamasapa kami amapan iti pwesto inton bigat. No kasta. Talaga ngayon tuloy yu tinegosyo arinugyan day dinanang? Wan manang. Sayang mo't day jay. Kat, ada nga ron na utang niya kwarta. Adda impabulod ti kabsat nila kay ko manang. Kita ama. Ang mga numabangkrap ka. Kat mailumlum ka iti utang. Narigatan. Naorlan mo't ka ni Lori ti lumabas bakit? Aglisi ka man takitaag. Ay na, kaasimot na kita nga agasawa. Kariton manan, jay durdurundan. Lako na siguro mananti karga dya karitunda. No apay pay lang amin nga agbambanog da nga agisursur-sur iti lako da. Katadda lang arudan jay pwesto da. Kurangan dati mapaglakuan da jay pwesto da. Kahit da siguro ti bumak na nga dagos ha. No siyak, dako narapaapan ti bumaknang. Nasaysaya at matlaang nga tay simple apan nagbiag. Narigat no na nga ito unay tarapaap tayo. Kat mamirmiraot tayo lang mat. Nakwanak man iti soft drinks ang titiryang. Nasapa kayo anagawid kan lakay mo kaanakan. Ay, wanta ni nagbara mo ti panawan ante. Saan ka makatrabaho no napudot? Masapa kayo ngamin arumwar tapno maasikaso yu anaimbag dagiti mulayo. Okay lang ante, ituloy mi langan inton bigat. Dua nga oras yun sa mula nga nagtrabaho. Nasurog mo ta 2 oras sa ante. 2 kat kagudwa, na kayo umot. Mangtod kay kid din itigat katanga kante. Kan tinapay mo ta na. Katay bayad mo nga Ay, nailista yu pailangan te. Bayadan minto mo lang no makasingir kami. Ay nakaanakan at idugan ti listaan nyo dito itersina. Bayadan minto ka di. Una yan na yan te. Anyan, aggagat kayo ngamin Kitaam ni Lori akabsat mo. Awan apulos utang na dito itersina. Didak man mo't ikumkumpara iti day dya Lori ante. Orag kapsat kami, saan kami ngagpada iti ugali. Sana siyak di tao, ana nga ito unay terapaap na. Amok ti makontento iti adda kanya kante. Ay talaga Ado, tinagdumaan nyo iti kabsat mo. Ni Lore, na diskarte la unay. An-anwan tayo, ayang amin ti sobra kwartante. Kat matay tayon tumalang. Mangmangan kalakat iti mamintalo iti may sangal daw, mayatan ante. Anya to orasin? Kamsan pa'y anaibos tinating alako ta, Lori bakit? Wan nga rod Sayang, no sana marispos na gito. Ano santa pay laang lakay. Adda pay mat di 2 nga oras. Barang ado ti umay gumatang inton madamdama. Sapay la kumaa. Ungayam, ibaon ka man pay iti ayan ni Nana Susan. Ingka man kitaan no si Mang Patay sibuyas nga order ko kan kuana. O sige, sikapay lang ang ngarutag lako. Anyat ko am diti balay Lore. Imayak tamang tedak ko maitinatang manang.
Amo mga danateng mi amulam eh. Sa bali a klase tinateng daytoy, manang. Apay, libre dayta. Tiyo ila ko. Saan mo't ngamin amagatang ije palengke? Ay, nukas ka. Maluglugi kayon. Kastamot at talaga tinegosyo, manang. At datay aldaw abas ti mapaglakwan. Ay na, Lori, ayan. No siyak ti sika, isardeng yun dayta. Sakbay adakkel ti malugi kada kayo. Aggarden, wano makipurdiya kayo langan. Makabawi kaming tumanin, manang. No apay mga minan na nga to tarapaap yo. Ambisyosa kan ambisyoso kayo mga min nga agasawa mo. Tapno saan kami amarigatan unay, manang. Tapno mapadasan mi matigumin awa ti biyag na. Nataltal na kan naragragsak no simple lang ti panagbiag, Lori. Diyo ka din arapaapon ti bumaknang. Tamaustal tayo tumala amin. Awan bumato dito'y lubong. Anya ti may imbaga dya kabsat mo? Ay, nang tadi tinatang Saan ka no anagatang iji palengke? Naimbag man. Tadi na impabayad kin ka. Ay, jak malawatan ano ipabayad na. Ay na maluglugi ka no matan tinegosyo da. Apay ngamin adida isardeng no maluglugi da. Amuman makadagijing agasawa mo. Kaya't da siguro adakdakkel pa'y ti malugi kadakwada Sabagay, awan bibiyang tan kadakwada. Tasaan mo't adatat agriga no bilang malugi da. Ay, wana, makaamuda ni tibiyag da. Nalugi tayo ti dadumala ko ta bakit? Ano san talakay? Makabawi tanto. Aywan, amangan no adda mula dagiti kakabsat mo anatang. Sanda ka no pa nakaapit? Damagam kinimanang mo pilar akabsat mo. No adda mo na apagangkatan itinateng. Sige, barang adda mo na analaklaka apagangkatan itinateng amay lako. Wen, saan ang mabalin nga isardeng talatan ti aglako? Di ta mapukawan itinamnama lakay. Patyak ang makabawi tantulat na. Sayang tinarugyan na. Kalpasan ti mano atawan, nakagatang tamatlangan itilugan ta. Santa na marigatan iti negosyo ta. Tadan serbis ta apangangkat iti ilako ta. Wen nga rod lakay. Ayon gayam, gumatang ta iti materyales. Tapno malpasin ti balay nga ipatpatakdir ta bakit. Sige, sikatimang plano. Tawan amok no may papan iti day taabanag. Bakit? Gimatang gam daluri tilugan da. Aya! Amangan no second hand mag. Diyak amo ano second hand tayo dyan. Napintas pa yung Ne, nangalaan da kumangay tinggatang da. Kahit nakaurnong da siguro Nabayaga jak nakasarita ti kabsat ko. Mapanak tuman itayan da inton madamdama. Ne, asino nga ti mga sikaso iti anak ta. Kahit ada pa panak ba kahit? Ikuyog mo pa ilang iti papanam Amok tumo lang itayan manan ni kumparem ti papanam. Hingkay man sumukmon iti arakon. Bilibak launay kun ka, Lori ka anakan. Ininot mo't laengan amatungpal ti arapa apyo nga agasawa. No si bibiyag kumapay ti inayaw. Sigurado amaragsakan dayjay. Sayang nga rod, auntie. Jak na pagnamay ni nanang sakbay anatay. Sana bale, tagin inanan ti inayaw. Aywan, materialis mo di nakitak nga in-deliver da iti ayan niyo. Wen auntie, tapno malpasan ti balay mi. Wen tapno addan to ti pagturugan dagiti bisita yo. Ni manang Irma, auntie, adda nga ta di tabalay da. Nakitak ang nagpalaod ni manang mo. Nabayag maten asaan kami ang nagsarsarita, auntie. Nagadungamin apakakumkumikumak. Kumusta da ngatan? Kas itisigod no anya ti biag daydi. Isulat ta nga aging gayta. Medyo adda ngamin ti sadsadot da. Sa bali mo ti kapanunutan da nga agasawa. Diyos kan sandwich manang Irma. Agmerienda ka pa'y. Nay,
Pudno gayam tinadamag kulore. Nakagatang kayo ni tilugan niyo. Manang, tuy balay ti sumaruno a project mi. Barang malpasan itaabulan. Ay na, ananwan nyo ayat tidak kalabalay. Mayat lang arog ti balay yun. Pag naidan mi amanang. Ay na, ading ko, naragragsak ti biyag no simple laeng. Kitaan na kami itasawak. Naragsak kami. Awan problema mi. Tamangmangan kami 3 times a day. Saan kami nga agarapa apitian niya ladita pagbaknangan. Kontento kami iti simple pa nagbiag may. Iso ada kayo, suruan nyo man ti makontento iti biag. Nonya ti adda kada kayo gusto day jayan. Pasikat kay mga minunay mat. Ha? May samat ka nakyo. Ape masapul nga gipatakder kayo iti dakkalabalayaya. Nabayagan nga arapa at mi day tama nang. Ay, di kay lama kay did na. Masikuranak man itikas ta nga raramidin nyo. Numatay kayo, di yung malamay tugot ti kinabak nang yaw. Sayang lang ti bannog yaw. Kat, tawidan to ti anak mi amanang. Aha, apay, amo yaw, no anyan tot pangusaran na iti ipatawid yung kankwana. Amangan no isugal nan tumalang. Sayang, tinagbannugan nyo no kasta. Bakit? House blessing Delore ita. San ka amapan? Masadutak. Sigurado nga doon ti sagana ta. Ken agkakaimas laki di tandada. Tamayatan ti biyagda. Ay, ananwanda kumayat ado kinabak nang. No siya ka kay kayat ko. Tamayranod tayo mat iti kinabak nang da. No kas di nga agpaskanda. Ado, timakan bakit? Numatay da di dan tumala may tugot na kita. Ay, uray puputan da. Adula amin. Apay adi kay napan iti house blessing ti kabsat mo nga Irma. Masaduta kanti. Nagado ti sagana da sika. Ken ado pay ti inwaras da karne. Ken impa-take out da amin anabati amakan. Ay, awan serbi ti ado kinabak nang ante. Ha? Ay, sabali mo ti sungsungbat mo kaanakan. Apay, maitugot da nga ron. Ti kinabak nang dano matay da. Una yun, ti kasta ka panunutang balasang ko. Kat agbay sumatante. May mayat mo't lang ti simple pa nagbiyaga. Kat, nasaysaya at latamot no adda urnong tayo. Tapno adda mausar no adda emergency. Ita akabailan tayo pa'y ti agtrabaho. Agtrabaho tayo. Saan tayo nga amo? No anya ti mapasamak kadagiti sumar sa runong aldaw kaanakan. Ay, day tangarod ka tante. Saan tayo nga amo ti mapasamak? No kanibusanan tayo gaya mon. Ay na, diyakam mo kan ka Irma. At dalat tabaribar nga isungbat mo. Maditirik nakbakat. Itiks mo man ni Manang Pilar. Ay supay lang tagbantay di pwesto. Anyat mapaspasamak kan ngay Orlan. Naurnong siguro abannog daytoy. Aginanak lang. Mayatin daytoy intun bigat. Ay, amang ano anya da ita. Ay na makapadanag kamot. Kapilak na iti bakit? Di nakpakadanagan. Manong nga aldawon day ta arikrik na lakay. Panagkunak, masapol nga agpa-check up kan. Agpa-check up akin ton bigat bakit? Apay nga inton bigat pa'y laeng. Mabalinmat nga ita. Rabiin. Awagak ti ka anakam. Taiso ti mangimaneho iti lugan. Inton bigat layangan bakit? Siyak ti madanagan iti kas na kasasaad mo lakay. Mala, mapantakit din iti ospital. Kumusta ti kasasaad nila kay mo, Lore? Na-discharge iti kalman, auntie. Madama nga agpapaimbag iti balay. Ay, dakal ti magastos mi iti agas na, auntie. Asino ngayon ti mga sikaso iti negosyo yaw? Ni Manang Pilar pa'y laang nga ipag ko, auntie. Ala, no kasapulam ti tulong ko, adda aklaang dito'y kaanakan. Kandiyo liwayan ti agkararag. Wan, auntie, agyaman ako unay kada kayo. Sipod pimusay ni Nanang. Kitda kayon titimakdar amay kadwa nga inami kin ni Manang Irma. Niluri ti kinasarita yu itayante. Wan, di mo nadamag ang na-ospital ni Orlan. Sana? Na-ospital ayante? Wan,
kaaw-awid dalaeng. Dakkel kanu ti gastos da iti agas nila kay na. Daytan ti bagbagak. Ha? Uray bak nang ka, di mo malisyan ti sakit ante. Bimak nang dalabasit, kundi pa sosyal damutan. Anyamot ti kasta nga ibagbagamon, Irma. Imbes amaragsakan ka, tanapintasan ti biyag di kabsat mo. Si kakit di ko mati numero 1 amaragsakan para iti kabsat mo. Takabsat mo ka nga road. Kasan maragsakan na ka, nagalas mo taramid da. Agpalpalanggwad damot ante. Saan damot ana palangguad? Napakumbabadan tupay. Ay na, uray ado ti kwartam, uray ado ti sanikwam, di mo malisyan ti sakit ante. Kitaan nyaw, kat iso da tinatamaan. Kunaktumang amin, may mayat lata ti simple pa nagbiag. At least, adda ti pagpaagas da. Ngam no da tayo amamirmiraot ti agsakit. Pangalaan tayo nga rod, iti pagpaagas tayo. Iso asapay kuma, tadi tay agsaksakit. Kundi pa sosyal da ngamin, idibimak nang da. Kitama, nagsakitan di abirat mo. Apay, di ka mabutang ama karmay ti kasta nga ibagbagan bakit? Apay akas tamot ang tituno ti saom si ka, Johnny. Saan ay akaguram, ida? Masya anak latamot nga uray kas kasano. Tamasakit kit nga rudan ni abirat. Uray ka sa nupay ti kinabak nang dan umakaptan da iti sakit. Maibus mutlaang da ita kwarta. At least, at na pagpaagas dano bilang laang. Da tayo ngay, awan pulos urnong ta. Awan na. Urayan tayo laang ti pupusay tayo. No awan ti mayat at tumulong ka da tayo. Bakit? Mangan ka iti adula kay. Mangan ka iti nasustansya at taraon. Ti anak ta. Nangan ka di mo tin bakit? Nalpasan lakay. Pinaturog kon, tadaklasin na inton bigat. Tinegosyo tayo ngay. Ni manang pilar pay lati makaamu. Iso tinagboluntaryo nga agbantay itabulan. No sa anak ko man nagsakit. Data ko mati mga asikaso iti negosyo ta. Ala, tikit di pa nagimbag mo ti panunutam, lakay. Ang mga numaibos ti kwarta tayo, bakit? Agkararag tayo, lakay. Ni Apo Diyos ti mga gaskan ka. Ay na, agyaman tayo iti Diyos, lakay. Naimbagan kamot laangan. Wan nga rod bakit? Agyaman tayo ti Diyos. Mapantayo makimisa ita, lakay. Wan bakit? Sa nabale, tada ni manang pilar nga agbantay ti pwesto. Nagasat ka launay kadagiti kakabsat mo, lakay. Suportado daken ka. Saan akas ijay kabsat ko asubirbiyada? Kontrabida kanyak dayjay. Ay, jak maawatan ti kasjay nga ugali ti kabsat ko, lakay. June, ayan mo. Abay bakit? Eh, kanyat papaspasama kang kan? Maulawak. Ha? Bakit? Natalimudo ka matern! Irma! Ang mga nodat extra kwartam dita, antitriyang. Ananwam ti kwarta, June. Intaray mi di hospital ni bakit ko. Anya, apay aya, naan-ano? Natalimudo, anti. Kat, anya ngay ti resulta ti check-up na. Awan pa na ibaga ti doktor, anti. Mano ti buludam. Anti, 5,000 ko manood da. Ala umpay laang tay pag-purchase ko kuma. Anyat ko na ti doktor, lakay. Irma, bakit? Masapul ang maopera ka iti kabiitan na panahon. Anya. Dakilagat at ti kasapulan tayo, bakit? O saan ka maoperaan? Ang mga nadoktakas pwede mapasamakin ka. Sana mabali na maoperaak. Pangalaan ta nga iti kwartata. Awan kwartata, lakay. Masapul ka no ang maoperaan ni Irma akabsat mo, Lore. Dakkel agatad ti kasapulan da ita. Anya? Kat gaputawan pa'y ti kwartada. Nagawid da idi kalman di tabalay da.
Apay ngay nga taadida masidag kada kami, ante. Babain dalakit di kada kayo, balasang ko. Madingami hindi pa nagsasauda kada kayo idi. Nupay kasta, tulungam ti kapsat mo kaanakan. Kasapulan dati tulong yu ita, adimteng tirigat da. Mala, mangan kan bakit? Ag nangakatasupuan ka. Ay, narigat kayam ti kastoy lakay. Narigat tagpaagas na awan kwarta. Diyak pulos impagaro pa makapta na kiti sakit. Kumusta kan, manang? Si kamot gayam, Lori. Nakitak asilulukat tiri daw yu. Iso asimra kaklatan amanang. Nadamag ko kini antitiri ang ama sakit ka. Apay mat adi ka nag-text kanya. Panahon kayo pa, Adwa. Tapno makapagsarita kayo. Apay adidak inawagan, manang. Mabain kami, ading. Amo kadakas dagitin sa usawang ko kada kayo, idi. Tinagibasit kayo pa iti asawam. Kalpasan na. Umasidagak matlagayam kada kayo. Kababain na. Awanan day takada kami, manang. Kahit kasano, ipa-schedule tayon ti operasyon mo. Tapno masigod no anyaman day taan nagtubo iti tiyan mo. Ken nakasaritak ti doktor mo itay. Masapul ka no ama operan ka iti kabiitan na panawan, manang. Kasaritak ni Orlan, da kami ti makaamo iti kwarta ang magastos. Ay, sana na din ko. Nakababain launa yan kada kayo. Masukatan ti kwarta, manang. Ngam ti biyag no awanan, di mon maisublipay. Agyaman tayo iti Diyos, manang. Successful ti operasyon mo. Agyaman akunay kada kayo, ading ko. Kada kayo iti asawam. Di ka agsangit, amanang. Naragsakak laeng. Tauray nagalas ti magbagami idi kada kayo. Tinulungan da kami lata. Saan mat amabalin abaybay anda kayo, manang? Agyamanag. Noawan kayo at timulong kada kami. Amang ano impan kun. Narigat gayam tawan urnong na. Tawan kautan no ada emergency. Iso ngayon to nagimbagak. Agagatak tumutan. Da kami iti asawak. Tuladan da kayo, ading ko. Biyag di tao. Lola, anyat pampanunutan nyo. Naganda yung manantikit kitaan nyo. Pampanunutak ni nanang mo, apok. Sa dinong hataan ti ayan na ita. Nabayag apanawan na sana nagawawid ti inam. Kumusta nga tamatan? Kailiw kumot nga rodin ni nanang ko, Lola. Ngam saan na tayon samot a kailiw? Ta saan mo ta na nagpakpakita kada tayo? Ay, wan nga rod, apok. Ang ala, panunutan talatan ang makumikom iti trabaho na. Iso adi na masangot ti agawid. Kan ituloy talata nga ikararagan ni nanang muwan. Tapno tarabayan a kanayon ni Apo Diyos. Kat mailisi itanyaman a paggad. Wan, Lola. Umayak man, manang Mayla. Nay, si kamot gayam. Andreng, kabagays. Sumrek ka ah. Ayaman ak manang. Nakaumayak tada umay ko ipanamag. Nay, anya day taading ko. Si mangpot ngamin tay ka aruba may anagapo di Manila. Kat nakunana akanayon na makita ni Jay mga anak mo ijay. Anya, akat kumusta ka nun nga dya anak ko? Anyat ka sa saad na ijay. Ay, agwalang-walang kano di tiyendaan manang. Ijay kano ti ayuyang na. Anya, apay nga gwalang-walang. Awan pag naudan na. Napukaw nan sa kanaw ti limbong ti panunot na. Tadi namot kano mabigbig di kalugarantan.
Kan nagdungrit ka na. Kan agkakanat ti sasawon na. Anya, ay naapay ngay. Anyat napasamak iji anak kun ngay. No kaya't mo intasukunan ni Jema iji Manila. Oray ta amo di ka arubam iti ayuyang na. Nalakalakan sa pulan ti ayan na ijay. Alaman nga rod ading ko. Ay nadya anak kun aya. Anyat napasamak kan kuhanan ngay. Alang araw tamang tulagak iti arkilain tayo alugan manang. Tapno adda pangiluganan tayo kun Jema. Manungay ka no ti arkila. Ang mga nukurang di kwarta kapag arkila kabagis. Di mon pagdanagan day tamanang. Siya kaun ti makamo iti arkila. Ay na, agyaman ak nga ro dading ko. Dito'y gayam ti bagbagada a Manila, Lola. Wen, apok. Ang oray siyak. First time ko di makaumay dito, uy. Ayan ngayon ni Nanang. Magkakaran ako na magkakita kan kwa na. Manang, umay kayo dito yay. Nasarakan ka ni Jema. Ay, nakita da kanon ni Nanang mo. Umay ka na po. Asit ganta da lulong nga Andreng. Ay na, Jema anak ko aya. Apay akas tamat ang tilangam. Anyat napasamak kan ka anak ko. Who are you? I don't know you. Hindi kita kilala. Siyak ti inam, anak ko. Siyak ni Mayla ananang mo. Kat isumat ni Isa nga anak mo. Dakalan to anak mo. Kumusta ka, Nanang? Apay ngay anak dungrit ka matan. Kan nakuso-kuso tabuok mo. Hindi ko kayo kilala. Di kay am-am mo. Pumano kayo dito'y teritoryo? Tanusan, ipapulis kayo. In kayo, Jay! Jema, kaanakan. Agawid tayo na iji lugar tayo, Wan. Lugar ko dito'y. This is my territory. Go away. Get out on my way. Saan ka ataga dito'y anak ko? Aghawid tayon. At dalugan na pagluganan tayo. Ha? Lugan? Ayan ti lugan. Kayat ko taglugan. Mapanak ijay sampulang. Ala, kibinan tan manang. Madlaw akayat na taglugan. Uwan ka bagis. Alang nga ron anak ko Intayo aglugan nanwan. Umay ka na. Ay, touch me. Alang nga ron ka anakan. Magnakanwan, tantay agluganan. Napintas di lugan tayaw. Lugan ko laeng. Awan lugan nyo. Napintas ti lugan ko. Napintas. Awan karbangam amang tan Lola, ang tikaruba. agsa ka na ti bagbagan ni Nanang. Nakabanikas ijayan tiri daw akas lada kasasauna. Itudutudo na pa'y ti ima na. Akas lada kasangsango na. Baybay ang talata apok. Ingkakit di maturugan. Tamo ka na banog ka iti biyahe. Wan. Diyak makaturog. Ay, kayat ko nga arakupan ni Nanang. Tamailiw akon kan kwa na. Ngam iwalin nakmat. Di na kayat nga arakupag. Aw-awatan pa'y laang ti inam. Wan. Tapat siya nga agimbag tumot laang. Anyat na pasamag kan kwa na ya. Apay akas tamat dun. Ay, sigun iti kalugaran tayo nakakita kan kwa na. Gapo kano iti panagaramat na ide iti may parit nga agas. Tada kano nakaamuan na. Ha? Natangkan tumot ti ulo ti inam ide. Naibarkada kadag iti nabisyo at tao. Anya ngay, na-impluensyaan lakat nga rudan. Kaasimat nga rudan ni Nanang. Di na amo ti ibagbaganan. Jema, umay ka manganan wan. Nagluto akiti na imas asidaan. Sigurado ang magustuam dayjay. Prito nga ikan kan ada dinandang. No alam amin nakarga ti pitakak. Anya nga iti mabati. Dorbab. Jema, anak. Mangantayon ko nak.
Umay kan, wag. Ay, di ka agsipat. Nasakit ti kasta. Manakibiyang ka talaga. Umay ka man. Ay, di mo musmus ang titakyag ko. Masagsakita anak-anak mo. Nanang, di yung kumakabilan ni Lola. Husto na itan. Ibatan nyo ni Lola. Siyak ti Reyna, siyak ti kapintasan, siyak ti kalaingan, siyak ti kabaknangan. Lola, umadayo kayo di kaya ni Nanang. Tamang ano kabilan na kayo manan. Wala pok, gampakanan ta kumapay ta mabisinan. Yagkuntulangan ti kanan na ditoy. Ay saan? Amang ano si kamat ti kabilan na. Siyaklatan ti mangyag iti kanan na. Adto ti ulas kan pungan mo anak ko kalablabada kita. Nabanglo. Unak mata di nakas-asit ka na. Bakit? Anay ko na, di nakpungutan anak ko. Masaksakit anak. Ay na anak ko Diyak kaya't atutupan ka. Tamawatak ti sitwasyon mo. Patpatkan ka unay anak ko. Agkararag kawan tapno agimbagkan. Patib karam kumati pa kinakam mo anak ko. Maturog kan apok nakaturugan ni na anang mo. Di kan agsilpon tarabiin. Buy-buya aglaang nagito'y video yukin ni Nanang Lola. Anya video? Di ka na yun na pa ng kabkabil ni Nanang kada kayo Gaputa jak makaasidig no kas kabkabilan na kayo ni Nanang. Ibidbidyo klatan. Ala, apay ngay video. Ay irisam day ta. Ang mga numakita ti sa balay. Saan, Lola? Jak irisan dagitoy. Ay, jak kaya't atutupan ti inam. Taamok adi na amo dar aramidan na anak ko. Masyanak mutin kada kayo, Lola. Nakakaasi kayon iti pampamayan ni Nanang. Kanayon na kayo akabilan. Idurun-durun na kayo pay. Di na ngamin amutar aramidan na. Tanapukaw na kangarod ti limbong ti panunot na. Iso adita mabalin atutupan, apok. Ay sos, anyat na pasamak ni tarupang manang mayla. Karamot-samot na kita. Ay, awan kabagis. Kinaramutan man ni Jima. Agkabil di ka anakam. Awan aldaw adi nakkabilan. Ngamjak tututupan ta maawatak ti kasasaan na. Panagkunak masapula may paagas ni Jema manang. Dayta ko mga ti umay ko ibagakan ka ading ko. Amangan no addaam mo mamaasidgan para iti dayta. Tauray kasano ti ayat ko amang paagas iti anak ko. Awanan kami, mait. Bayam ta kasaritak dagiti anak ko. Ta naibagakon kadakwana ti sitwasyon ni Jema. Ket sidadaan damot at tumulong. Sa di mon pakadanagan day ta abanag manang. Tulungan da ka. O sige tatang, tamakitinulungak para itipan nakapaagas ni Insan Jema. Oresyak tatang. Kaya't kumat at tulungan ti kasinsin mi tapno maagasanan. Maasyanak namin kanya anti-mayla akam kabilan na. Mawan nga raw. Bakit ni manang makabkabil pa'y laag? Kakaiso na nga awanan ti asawa na amang kabkabil kenkwana iti. Ita, insublat mo't jay anak na ti mangdangran kenkwana. Ay, numaminsan. Basol matla ni Insan Jema no ape akas di tinagbanagan na. Natangkan to mga mintiulo na idi. Nabisyo mo't. Awan dengdenggan na. Di na dengdenggan ni Nanang na. Ungarod nakakaasay ni Antiyo Amayla. Isaw tagsagsagrap iti aramid jay anak na. Ay, ala sapay ko mga rutagimbagan ni Insan Jema. Katagbalbaliwan. Una, pagyamanak no matulungan nyo jay Antiyo, anak ko. Agyaman ako na iti kinaimbagyo ka anakan. No saan aga po kada kayo. Saan kumamot ang maipaagas di kasinsin niyo. Awanan yaman na, ante. Da kayo ngamin ti pakasyan mila unay.
Tada kayo mati parigatin na kabilan. Wan nga rod ka anakan. Nga maawatak dyan ako. Tadi nakat nga rod ang mutar aramidan na. Naimbag tula ang ano maimbaganan. Una, ante. Bareng agbalbali to mutan ti kasinsin mi. Kumusta ka nun ngay ni Nanang, Lola? Umadani ka nun ti panagawid ni Nanang mo. Tagim imbagan, apok. Dakkel ka nun ti nagbaliwan na. Kasta ka di? Nasayahat nga roda, Lola? Agyaman ta iti Diyos, ta dinangag na dagiti kararag ta. Uwan nga rod, Lola. Kamaudyanan na. Makadwata man nanditi balay ni Nanang ko. Uwan, apok. Ay najak may ladawan ti kinaragsak ko. Gapo iti iniinot a panagimbagan ti inam. Nanang, Ay, kailiw kayo una yun iti anak ko. ay na anak ko aya. Naayat unay ti Diyos ta pinagimbag na kan. Wan nga rod, Nanang. Isa anak ko, kailiw kan. Ay, Nanang, kasta kami matkan ni Lola. Kailiw da kauna yan. Kat maragsakan kami, tagkakadwa tayo manan. Wan anak ko, nga masapul nga umadayo ak manan tagtrabaho ak. Tapno adda pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Ah, papanamanan nga'y anak ko. Agsubli ak ijay syudad, Nanang. Naimbag ijay taado ti masapulan at trabaho ijay. Di kay madanagan. Jakon ulitan ti naramid ko. Agsingsing putakon. Jakon agbisyo pa'y. Promise. Lola, nakaluto akon. Umay kayon tamangan tayon. Nanganak ko na. Nabsug ako ni di kalman. Saan kayo pa'y anangan, Lola? Mangan kayon, tagtumar kayo pa'y tiagasyo. Nabsug akon kunaklang arodan. Ala, ape nga atinip pa yun ti kanan nyo, Lola. Kayat ko ti Romuar. Tiyak kayat ditoy. Kayat ko ti umadayaw. Sa pulag ni Nanang ko. Agar arbis, Lola. Nagalis ti dalan. Intun bigat tayon arumwar ta kuyugan kayo. Awan klasik no bigat. Nanang ko. Kaasimot ni Lola. Tatang talagan samat nga kabawan. Hello, Nanang. Hello. Kumusta ti panagadal mo? Naawat yun, di pauit ko. Wan, Nanang. Gimatang akmatan iti gamit ko iti school. Kat ni Nanang, kumustan? Kas di lataa. Aggabaw. Agkakanati bagbagana no daduma. Ala, ano sam ni Lolam, tas ikamat ti adda dita. Wan, Nanang. Kaano ka kadi nga gawin? Intun umay alawas siguron, tagi katakon dito'y trabaho. Marigatanak dito eh, kaya't kung tagi na na. Makabannog mo tagtrab-trabaho. Diyak pa'y makain-ina na dito eh. Ha? Isong agdalos kanto di tabalay ha, isa. Tadyak kaya't amasang putan ti balay anarugit. Wan, Nanang. Lukas ta. Di kan agsubli iti syudad, Gemma. Saan na, Uncle? Masaduta kong ngagtrabaho. Apay ngay. Di sayang di trabaho. Awanan at pagsweldoam kaanakan. Agsapulak tumanan iti trabaho ano gumagatak, Uncle. Alang araw, tapnoan na mga sikaso kaninanang mo. Tanay, awan kadkadwa na dito'y balayaw. Nukas niya amapan agiskwela ni isa nga anak mo. Mangan kayo, Nanang. Ginaukon ti ka ninyo. Di talagi subuti ko inyon. Ayan ti sabaw. Kayat ko ti agigo. Ay, di kay man agpili-pili, Nanang. No anyat maidasar ka ninyo latan. Awan sabaw. Idi pailaeng nga makaig-igo pa kiti sabaw. Sa nga pulo natawan tinapalabas.
Ngamdidak pa kanan. Agkakanat man ti bagbagayon. Mangang kaikit din, naimas mata si daam. Presko at tinapa. Sabaw! Dak pagpungtuten tani aburido ak. Awan makukwarta. Api nga imbalang yu ti kanan. Nanay! Apay ang bungot ka nga! Awan urban ni Dadmo ka, Roma! Bagtit ka bakit? Kabaw, di mo ang muti bagbagam. Awan lang arod makukwartan. Ibalang mo pa'y lang ang timakan. Mangirarit ka bakbakatan. Tra-la-la-la-la! Lola, maturog kayo, rabiin. Tra-la-la-la-la-la! Mapuyatan kayo manan. Ay di ka natagari. Ta isalak pa ito'y anak ko. Paturugak pa, tanay makaturturo. Ay nananang, di ka man agpakaturugan. Puyatan man ang titaon. Ala, yag mo day taapungan. Ay, san? Kasi tanak ko. Mabisin day ta. Padidyak pa. Adula amin ngay bagbagayo. Ay, naapay ngay barsak mo tanak ko. Kasi batay na tanak ko. Ala, yung kay maturugan nanang. Siyak ti mga ayayap ko ni Lola. Pampanuyuyam ngamin ni Lolam. Isuan na sulpang. Pag-aayat na ti papaanawa day ta. Papansin. Agkabaw ni Lola, nanang. Iso di na mo dararamidin na. Hindi saan pa'y nga agkabaw ni Lola. Nakasingsingput launay. Iso di yung kumamat pagsawan iti kastaa. Di ka man agpakalaing isa. Ubing ka pa'y lang. Ngam ko na malan asino kan nga agsasaw. Ala, kibi naman ni Lolam. Ta isirak mo iti silad na. Umay kayon, Lola. Tamaturog tayo, nuan. Agawid akon. Diyak kayat dito yan. Nauyong ti karoba dito. Nauyong kayaw. Nagado nga ibagbagam. Umay kakit di. Nanang, inayadan yung mata. Di yung guyod-guyodan ni Lola takaasimat. Ay! Idi da kayo tinapukaw tilimpong ti panunot na. Inananusan na kayo nga inasasikaso. Nga uray kanayon nyo idi akabilan. Ha? Inaldawadang ranyo idi ni Lola. Ngampulo sa din na kayo binalas. Kan sana nakaungat kada kayo. Kanayon na kayo nga ikararagan idi. Asapay kumatagimbag kayon. Ngam itatag kabawan. Di yung maawatan. Di yung lamon o kasano ti panang ipatag idi ni Lola kada kayo. Maasi kayo kumamat kan kuana, nanang. Talaga saan nagpampanunot na dya kaanakan nyo, tatang? Apay, aya, anak daw. Agasan nyo? Tutupan na ni Auntie may lang agkabaw? No kabilan ni Auntie, balsan namat. Kakaasi ka no iti pampamayan na. Ingkay ito bagbagaan. Kaasimot ni Auntie. Naglokaw. Apay, ngayak hasta tiyar aramidin na. Hindi iso ti agbalak at inananusan piman jay inana ngay nas asikasaw. Wan nga rod San ngagpampanunot day dya, Gemma? Lola, bumangon kayo. Naldawa. Ala, awan mo't gayam dito igdana ni Lola. Napananan ngay. Awan mo't iti kusina. Kasta mo't iti paraangan. Lola, ayan nyo! Insan, Gemma! Insan! Ni Uncle! Uncle! Saan pa si mangput ni nanang ko? Rimor nga min idirabi Anyal kukuan niyo. Apay adi yung binantayan ni Lola Marimor. Ha? Apay ni Lola? Diyak ka mo Marimor, Uncle! Ayan na ka di! Adda iti ospital. Intaray da kano itay lang. Ngam saanan ang espaltibiyag na. Anya! Apay! Anyag na pasamag ka ni Lolak! Natinag kano iti hanging bridge. Anya! Lola! Paya pinanawan na kami! Pagpatkin ka unay, Lola! Wala, gusto na itang isa. Itay ka pa'y laasangit-asangit. Nasa lunat ni Lola. Sana nagsaksakit. Ngam kalati, papatay na.
Basol may tasaan may nasiputan terorwar na, lolo. Wala, awang akin pagayatan hindi napasama. Iso nga awatan tayo tinapagtang kanilulam. Kanya nga'y, awan mabalin tayo. Aywan, ayan ni Nanang Mau. Aday dyan sila na, lolo. Sana rimrimwar. Nakapupuklat ta ni Jay. Apay ka na Diyan mo, lolo. Jay ma, rumwar ka dito silid mo, tas kasuwan nyo na iti umay makilamay. Diyak ka ba alan ang kalabanan ti konsensya, Uncle? Diyak man lang nasubalitan ti kinaimbag ni Nanang kanya, sakbayan na tayo. Diyak man lang nakapagkid daw iti pamakawan kan ko na. Ay, awanan ni Nanang Mau, gamit na makaamiris ka. Wan nga rod, Uncle. Agpapabawi ngam naladawan ti amin. Awanan ni Nanang mo. Ni, adamat gayam kada kayo ti cellphone ko, Nanang. Itay pa'y lasap sa pulag. Naividyong gayam idi dagiti inararamid ko kin ni Lola. Idin apukaw ko tilimbong ti panunot ko, anak ko. Ni, nakita yung matgayam dagita, Nanang. Nabayagan day ta cellphone ko ngam tsak pulos indilit dagita. Adadama kon konsensya, anak ko. Nakasingsingpat day di Lolam kanya. Nga uray kabkabila ko. Mauawatan naklata. Nanang, tamaawatan na ti sitwasyon nyo, edi. Ngam siya. Diyak naawatan ti sitwasyon day di Lolam. Sabay ko mata mapakawan na. No sa dinuman ti ayan na itan.